Zi Muḥend Tawant. Usin-d ɣar-k inebjiwen, kkar-d x iḍarn-ik. Zibuḥ! Yah, d necc, yack Mḥemmed Azerrani? Yah, d necc, maca wwiɣ-ak-d ijj n rexbar iɛeffan. Mliḥ, mux iga rexbar? Tessned ira ɛad iwdan ssawaren qqaren-as qa neck d ibuhaliyen snin id-neɣ. Necc d cek d ibuhaliyen a Mḥemmed? Wa awi-yasen-d lḥeqq-nsen cek. Ur sen-ttarra ci dinni a Mḥemmed. Qa iwdan ruxan sin isiwi-sen-d Rebbi wa mi da yeẓrin, neṭweɣ-d 10 mitr zeg cenna gi la piscine, din i sen-nnan qa d abuhali. Necc manaya ur s-twira bu rɛib a Zibuḥ. Xelli d necc iteɛjib-ayi ad ɛummeɣ gi la piscine. Iteɛjib-ayi ad neṭweɣ zeg cenna 10 mitr. Rux ad tased lemliḥ ḥsan wa mi ɛemman la piscine seg waman. Cek ɣar-k lḥeqq. Ɛla ḥasab rqaḍi d lmeḥḍer nni iga, nniɣ-ak a Zibuḥ, ya bbah n uṭil, aqc dages, qut nuwa, cu tga gar ɛqel. Iɛjeb-ak zeɛma nican a Mḥemmed? Yah a Zibuḥ, amux twariɣ, waniti d uṭil zeg uṭilat nni iṣebḥan. Issabis mux iga dages. Min ɣa k-inɣa Mḥemmed-nneɣ? Ef, ackel, ɛedren-ak ihi, qqan-ay din mmek, din mmek, Allah iɛemmer adar, ma semmeɣ genni. D manaya i ẓriɣ xelli d necc a Zibuḥ. Ẓriɣ wa mi d-usiɣ di hḍwa seqsiɣ-ak, indac-d x yijjen, inna-yi zid ad awiɣ ɣak. Izzuɣar ittaɣ-ak s ufus, cway, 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 cway. Nniɣ-ak-t a Mḥemmed. Ur teẓrid ci reɣda-nsen ɛawed mux gin kamarirut, ssaɛd n mliḥ, tunsit-nsen, cedden bedden. Ih, nican, wenni d reɣda, kulci tegg-it ccaraka n uṭilat tanitin. Man ccaraka? Ccaraka n uṭilat, xza, uṭil wanitin, ɣas ij n ccaraka tameqqrant di Lmeɣrib ikmer. Yah, di tanitin nican. Zibuḥ, waxxa aqc gi lɛuṭla, ac teṭṭfeḍ markan d nnek. Samḥ, raja. Din mmek, din mmek, din mmek. Hadiɣ. Bra jmir lmuckil tirelli wa. Nniɣ-ak a Mḥemmed. Ini-d ay afrux. Ay afrux. Hadiɣ, hadiɣ bzaf. Tura jmir lmuckil ɣur-m wa. Nniɣ-ak a Mḥemmed, cek d ɛriṭayen i tiḍwajwin n tewwura mux gint, g irzwaq-nsent, g iɛeddur-nsent. Cek ɣak rḥeqq. Manaya d iqeḍban n reḥdid. Gin-ten ḥubac ur titen iceffan. Lasmanin mi zid i d-wwin daxel d necc wanitin amkan, u ɣas titen ci iceffan wanitin. Ad gid mliḥ a Zibuḥ-nneɣ. U ɛawed tessned min d-iɛejben danitin g uṭil wanitin, ttaman. Ɣrid xas mecḥar n mi txeddac d ajenǧir. Wallah ma ssneɣ cḥar a Zibuḥ. Cḥar? 0 derhem, 0 frank. Waxxa d iḍes? Aha. Samḥ ay ad ak-iniɣ qa manaya sbaṭer, bckal. Nniɣ-ak, i lmakla mux tga? Mliḥ, barak Llahu fik, i cek mux tgid? Wa cway ɛeyyan, nhar-a ḥamuc ameqqran iṣbeḥ-d deg-s imessi. Allah inɛel. Nniɣ-ak, cek ɣak aḥamuc d ameqqran bzaf? Yah, nican. Necc aḥamuc-inu ɛad ur d-ixriq. Ak-iniɣ mebruk a Zibuḥ. Yah, nican, tenni tuqiɛt xmicca tunẓayt aḥarri zumani ma. Ayyih, ssmana-nni d wenni dinat, zi nhar n 31, nhar n 30, iteqqes-asen lḥal gi Burkina Faso, necc gi Burkina Faso iqqes-asen lḥal neqqim. Iccuɣen a Mḥemmed? Zibuḥ, ur zemmayeḍ ttiqeḍ mara nniɣ qa nettuɣ mix ra nessawar. Yah, nican, tenni tuqiɛt xmicca tunẓayt aḥarri zumani ma. Yah, ssmana-nni. Nhar n 30, nhar n 31, iteqqes-asen lḥal gi Burkina Faso. I necc iqqes-as lḥal neqqim. Min dak iwqɛen a Zibuḥ? Ma ssneɣ a Mḥemmed, ur da tettiqiḍ ci mara nniɣ qa iweḍḍar mix ra nessawar. Yah, nican, tenni tuqiɛt xmicca tunẓayt aḥarri zumani ma. Ayyih, ssmana-nni d wenni dinat, zi nhar n 31, nhar n 30, iteqqes-asen lḥal gi Burkina Faso, necc gi Burkina Faso iqqes-as lḥal neqqim. Iccuɣen ɛawed a Mḥemmed? Zibuḥ, ur zemmayeḍ ttiqeḍ mara nniɣ qa nettuɣ mix ra nessawar. Yah, nican, tenni tuqiɛt xmicca tunẓayt aḥarri zumani ma. Yah, ssmana-nni. Nhar n 30, nhar n 31, iteqqes-asen lḥal gi Burkina Faso. I necc iqqes-as lḥal. Yallah, lhaz. Tɛeṭṭaḍ bzaf a kukuḥ-inu, merḥba bik. Yallah, ar daxel, zid. Raja, nniɣ-ak ur da yesɛun aci, raja. Zid, nniɣ-ak, sɣer. Zibuḥ, cek tḍeɛreḍ-d wanitin a ɣak d-yas uxxam, rux. La a Mḥemmed-nneɣ, ur t-ḍeɛreɣ ci, amux twariɣ waqila iɣaleḍ. Mi ɣef tessawarem? Cekk tgid ijj lɣalaṭ d ameqqran. Nican d mani i tyaẓiḍt-inu? Ṭṭfen-ayi lbaṣamat-inu. Mizi necc ur zemmaɣ ad aẓmeɣ tawwart s wanṭiz, ur zemmaɣ ad ngeɣ waḥed 700 d adder. Necc ur din twara bu lɛalaqa jar wanṭiz d cekk d udef-d ɣa ya uxxam bra ma c-d-iɛaḍ ḥedd. Tayaẓiḍt-inu. Wanṭiz-nnes ččan, umut ijji d lbaṣamat. Cekk tessed min ɛnan lbaṣamat a Zibuḥ? Baṣamat tamɣart n Basim. La, la, Zibuḥ, necc qqaɣ-ak lbaṣamat ɣarneɣ g ifassen. La, min ɛnant? Lbaṣamat qqant ici n tcarriḍin, aqa-tent ɣarneɣ g iḍuḍan, aqa-tent kulci ɣa iceffan. Kulci iceffan? Mi c-yuɣen a Zibuḥ? La, walu. Ira s lxir ɛad-ak. Muxma yeǧǧa rḥal, cekk ixeṣṣ-ak ad teffɣed ssan i tinnuɣ tabrit. Ad ruɣ bra ma tinid, necc d argaz ur ǧǧiɣ bu tecmat. I kenniw ad teffɣem, ɣakum ci n plan? Yah, necc ra rezzuɣ ad aḥeɣ ad ḥijjeɣ ɣer lbank. D wenni d awar a tyaẓiḍt-inu. D wenni d awar. Rbank days timɛacin. Nican, usmanayen. Raja cway. Ah, Laṭif. Zibuḥ. Xelli d netta, ɣas icarri-nni g iḍuḍan. Nniɣ-ak a Mḥemmed. Ini-d ay afrux. Ay afrux. Qa diɣ ssuɛebbic. Ɣra jbir, lmuckil n dir lliwa. A Mḥemmed. Mḥemmed. A Mḥemmed, xelli d necc ɣari icarriḍen g iḍuḍan. Zibuḥ. Mḥemmed, xelli d necc, wellah ma ɣa celxeɣ, wa ẓarriɣ daynit. Tenɣa-k ɣir fḍiḥet, tenɣa-k ɣir fḍiḥet. Iwa ṣafi. Ammer mi ckum yuɣen, min iwqɛen? Min tḥeqqeḍ ruxa c iwqɛen? Ẓriɣ iḍuḍan n Zibuḥ, uxa. Mi c-yuɣen a Mḥemmed? Xelli d necc. Mi ckum yuɣen, mi xeddrum, min ɣakum jan tiṭṭawin? Ɣaneɣ din amexxu. Mi ckum yuɣen? Min din? Sfehmeɣ nnit. Cnin sebrat neɣ d iceffan. Taniti ssneɣ, taniti cnin d iceffan, ssneɣ. D tamɣart ad tɛic deg iceffan. Beqqa cek? Ɛad ur tarri lexbar. Aql-i sfehmeɣ ɣas i tyaẓiḍt-a waniti nnan. Ana garba. Amux twariɣ kelli d kenniw d iceffan imeqqranen. Itaɛjib-akum ad tɛiɛem s umeqqran. D necc i d ak-innan ad nḥac f rbank? Yid cek. Siwa d amezgaru, ixeṣṣ-aneɣ ad neffeɣ ssanitin. Cek ɣak rḥeqq. Zibuḥ, ma ɣa ur tbariḥed i lmudir n l'uṭil ad d-yas ak-ijmeɛ ɛsab anugu? Ɛad ruɣ a Mḥemmed. Mi c-yuɣen a wlidi, mi c-yuɣen? La, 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 ur tuggad cek. Ṭṭef-it marka n ddwa, aqad as-geɣ ddwa nsruɣ. Qadec. Bra jmir, lmuckil n dir lliwa. Nniɣ-ak a tyaẓiḍt-inu. Min d-nnid, min d-nnid, min d-nnid qa yeṭṭef-it? Ṭṭef-it markent. Nniɣ-ak, imara nraḥ ad d-nak ar rbank uxa ṭṭef-it. Wa ccɣer-ines, siwa seg ɣamya. La, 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 wallah lɛaḍim, kenwi d asem ɣir kenwi iceffan international, sabḥay. Necc zuɣ ad iriɣ d aceffan am kenni, wallah yerḥem walidin, mara nxsem ksimakikum. Yallah, Zibuḥ, ntsawend. Aqay. Yallah, zuma s ɣa kda barra. Min da zida tini ssmana-nni? Ma texsed ad teffɣed, ffeɣ. Qadec. Zibuḥ, wallah ira baz. Dɣya, dɣya, wwin-ak d leḥsab n uṭil. Yak nniɣ-ak tqaɣ-asen d ijj n lxedmet. Cckel. Nniɣ-ak, ini cmuk-as ma teffɣem. La. Cek ɣak 4 chur danitin. La. Nniɣ-ak a Mḥemmed. Ini-d ay afrux. Ay afrux. Qadiɣ, qadiɣ, qadiɣ. Bra jmir, lmuckil n dir lliwa. Nniɣ-ak a Mḥemmed, xzar dak-s mliḥ ar as-danit kamariru. Qa iga ixef-ines d apulisi, ẓewwa. Wallah ira nican. Ruxa min iqqimen ṣafi, ixeṣṣ nsemma ɣas icarriḍen g iḍuḍan. Samḥ-i, cek ḥaza s ufus-inu. Samḥ-i, raja, ɛawed aẓa iḍuḍan-ik. Uɣak iǧǧuɣ bubi ṣṣbeḥ. Allah ixliha selɛa. Zid a Fadixer. Zid. Am deg selɛa teqqar min din. Zid, nniɣ-ak. Yak nniɣ-ak cek txed. Wallah, tamara ddurem daraja. Wallah, tamara ddurem.